Guagliò, accostatevi un momento. Vi vedo affranti, sconfortati, comme se fosse fernuto 'o munno. Ma che state combinando? Sentite a me. Anticamente, 'e vicchi d' 'o quartiere dicevano una cosa ca nun sbaglia mai, Oronz, assettate ccà e ascolta. Storta va, deritta vene. E sapete perché? Mo ve lo spiego. Storta va, deritta vene. Nuje strillamm' e ce lagnamm'. Ma 'a fortuna va e vene. Chiagne mo ca s'addrizza domani. Ecco, avete capito. Inutile che vi disperate se oggi la giornata è nata malamente. Magari parti col piede sbagliato, 'o cafè si rovescia sui pantaloni puliti, esci fuori 'o treno se ne va proprio sotto al naso e tu rimani là a guardare il cielo e a pensare che ce l'hanno con te. Ma a un certo punto, guagliò, succede quella cosa inaspettata, 'a botta 'e fortuna, una ruota che gira e tutto si mette a posto da solo. Bisogna solo avere pazienza, 'a vita è fatta a scale, chi scende e chi sale. Storta va, deritta vene. Nuje strillamm' e ce lagnamm'. Ma 'a fortuna va e vene. Chiagne mo ca s'addrizza domani. Pensateci bene, quante volte una cosa che sembrava una disgrazia poi si è rivelata la vostra fortuna più grande? Magari salti quell'appuntamento e incontri la persona della vita tua, o si rompe la macchina proprio mentre stavi per andare nel posto sbagliato. O destino fatica in modo misterioso, guagliò. 'A tempesta serve solo a farti godere meglio 'o sole quando esce. Quindi levatevi quella faccia triste e camminate a testa alta. Storta va, deritta vene. Nuje strillamm' e ce lagnamm'. Ma 'a fortuna va e vene. Chiagne mo ca s'addrizza domani. Quindi non vi date pena, ma quale sfortuna. 'A vita è sincera, si oggi è andata storta. Ammancate 'o passo, ca domani vene deritta. Parola di Peppe, salutami a casa.